kuryente na guys. So, nami, lubi na guys. Kaya, napa may bulan na suklas guys. Ako na batayan guys. Kaya, nailog na guys. So, ito guys. So, wala mong kay, pagtinagan na. Tandaan mo guys. So, sunako sila sa layo guys. Bakit kita, si mama guys, turap. Turap yung chicken guys. Manis na ako. Ada dyan mo ito guys. So, ako lang pakamong guys. Naman. Gatong tandalo. Mura pa, ato kang tuto ni guys. Marinig. Gusto. Berarti ko mo yung sandal guys. Hanap ko ng sandal guys. So, mal guys, ano yung chicken mo ng itlog nila. Madlog. Madlog. Totoo. So, ano yung luyan? Ang guys, kaya po like and all ba? Ay, wala guys. Kila guys. Nagato mi. Dari guys. Ato mi dari guys. Imam ni mong giatuan ga katong sang na guys. So, I love you. Bye-bye.